Me pong gure me pong dwong mukato nio tin. Koni wan watye dwogo ripot ento ye wek awac wiye wiye gin ma aneno. Cwercwiny ma yam an atye kwede mutu madit loyo ni paco to kiti eni ma wan waneno, wan bene wangeyo ni paco tye ka to, paco tye ka yukke ni yuk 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 ci pe watimo gin mo. Cwercwiny eni dong peke i cwinya, cwercwiny eni dong peke i cwinya. Pien nicakke ma wabedo ki kacokke ma walwongo omera madit ki an, atito kit ma lok ocakke kwede pe anwoyo tin, ma walwongo litino Acholi. Pien pe waromo lwongo dano weng, jo mukene owinyo ni lok eni tye, gubino pigi kengi i kacokke ka litino Acholi gukatti ka angeyo ni kara cwinya onongo ocwer okato woko nono. Lutic tye, Lacwec pe wang, Rwot Lubanga. Oye atematema mutemo pi mwaka mapol nicakke mwaka 71. En aye Rwot Lubanga bene owaco ni, I kinwu lutic iye tye. Ci ma aneno litino Acholi ma gudyere, ma gukatti woko, pe me mito gin mo. Ladit Archbishop wun ludito ma megwa me dini, pe tye gure pa Acholi mo, pe tye kacokke pa Acholi mo ma an abedo iye. An dong mwakane dwe acel tye dong mwakana pyerabicel wiye abongwen, dok abedo bene i wi lobo. Pe tye gure pa Acholi nyo dog tic pa Acholi ma dano pyem kit ma an aneno bot litino Acholi ma guketo oketo coc ki laa doggi ento pi Acholi. Nino mo Lacwec biye gibicoyo buk ci nyinggi dong me nipo me labinaka. Ngagi mutimo ngo? Ngagi mucamo co? Ngagi ma gupyem wek wakwany Acholi ki i bur matut ma tere atikine peke wakelogi woko? Dong nicakke i gure me pong dwong me acel nio tin ma lubbe ki mok pa lwak ma gugure i pong dwong mwaka mukato. Omera madit ki an ki litino mukene wawoto i but Acholi ducu wabedo ma romo 25 26 nyo makato. Wawoto woko distrik me Acholi weng wao iye. Waneno Miti pa lwak Acholi, Waneno ka ma cwiny lwak Acholi tye iye. Waneno pyem ma tye i cwiny lwak Acholi. Wek awac man, ma wun wutye caden. Ka wamiyo tela matir bot Acholi, pe terowa mwaka aryo me lok me kelo alokaloka i Acholi. Tela ma ma awaco ni pe tela man ma giboto kwir-ni keken. Tela ma in dong ginywalo in, in inyomo woko, in i won gang, in dong latela. Telo pyem ki i gangi. In ladit kaka nyo ludito kaka gitye kany mapol, in dong latela. Ka ipyem woko ni i kakana ma an atye won kom ki dul lutela ma mega, Eni pe bitimme, eni pe bitimme, eni wang ma otimme, eni wang ma otimme. Pe kato mwaka aryo nongo ineno alokaloka tye i Acholi. Pe kato mwaka aryo. Pien piny jami ma tiyone tek. Ento myero waniang ticci pe mega ambassador laro tunu pe mega langolkop winy dolo. Tic wan weng. Ambassador laro tunu gin ki langolkop winy dolo. Gin me luot wer otole. Ka mukene bene omyero gi pe myel calo myelo jo mukene ni gin me luot dwon gi longo aye me oto wer. Wota naka ne myero kany laot laot wer ni pe ni en myelo loyo jo mukene ni. Ka mukene ni ka myelo. Tic pa ambassador Olaro Tunu gin kene ma kong winy dodo aye me oto wero otole myel otole ni eni mego wan weng a ki aula ni a ki tong kaba ni me keto i akura ci de nyut dong kit ma yiro loma kede mon acwili anyira acwili nongo guyeke ko kit eni. To paco-ni pe dok dit dito mo ma bwoyowa. An an atye ki gen, amoko ki wiya, aneno pien awoto i Acholi. To paco-ni, Acholi remo ma nongo onyango pud pe odoko makic tekke wapyem. Tekke wapyem. Tekke wawinyo koko me to paco ni ka pe in ci anga? Ma lanen won kom me Amuru obino ki tam maber adada ci obalo ka moni matir me layub ladit won kom. Won kom pud tye? Pud tye. En owaco ni gitamo ni local government romo moto dul lim mo manok ci owaco ni me medo i kom megwu-ni ento waco ni mac ber kwan i megwa kun mege bene. Latin won kom waco ni local government romo kwanyo lim ci ki medo i kom dero kwan pa Acholi ni pe mego pe mego laro tulu pe mego widoro mego Acholi to me dero ducu myero wanen mondo gin eni mego wan Acholi. Aneno ladit Archbishop ki lutela dini luwote Pien kombeddi-ni, ka ma wan woto iye, nyo ka ma wan wabedo iye, nyo kadi pe wabedo, dano waco ni, 'Wek lok man me roco paco-ni oti maber, lok pa rwodi kong myero gicob woko. An alego acwali ni ka an kena aye abikwero, ci coyo rekod ni wuwiny dong owaco ni, Wan pe wabikuro ni gicob lok arwodi. Ka ot tye ka wang i gangwu, ci mon aryo tye ka lweny ka gilaro laco ka gilaro ngo, kwe icito ka cobo lweny me joni kede icito ka neko mac cubo i ot. Mac tye ka wango gang pa Acholi marac adada. Ka wango naka kare ka Idi Amin. Cak wang i kare ma Idi Amin oyubo lok kineko Brigadier General Lukoya. Watin gang pa Acholi pud tye ka wang. Ada, rwodiwa ma wan Acholi, rwodiwa, utmegiwa, Tye lok mo ma gin waco ni lok tye ma obaro dye ot me ker mapat pat ma tye i Acholi. Jo mogo tye tung lacuc, jo mogo tye tung lacam. Pe abirubo kit lok me roco paco, ento awaco kit-ti eno, winy maber, Ludito tye i Acholi, ludito muteggi tye i Acholi, ma co, ma mon, ma wego ki ma mego. Ludito dini wutye kany, wun wutiyo tic matek adada, wutelo wa yo lok me jwiko koko koko, wun wutye ka neko paco adada i Acholi. Legana tye ni ludito Acholi Ludito dini, wun wuket dul mo ci wulwong litinowa ni, pien Acholi dit loyo gin woko weng, wulwong litinowa ni, i ka wan Acholi peke, in pe romo bedo rwot. Ka wan Acholi peke, in pe romo cito i paliament. Ka wan Acholi peke, ca mukene bene pidi ci myero ibed Chief Justice, pien nongo tuwu peke. Jo in i Rwot i dog ker acel acel moni pien dano tye iye. Lik adada ka ce gin ma tye ka timme-ni timme. Ka ineno luditowa ka giketo dul ci dong wan an pe ni pi roco pa an macalo owiny dolo acito bot dul-li amiyo tam ni myero gicob lok-ki kit ma an aneno kwede ene ka amiyo Ci dul-li tyeko lok-ki bene ma pe tero cawa. Ento ni kong roco paco, kong mak bireka, kong kicob lok-ki eni. Ecako amedde ki lok poyana ni. ni giroc paco ni nongo pe atye ka kurone kun kicobo. Atamo atito man maleng, ladit Archbishop, atito man maleng. Ca mukene romo bedo ni pe iye ki lokka ni ento atamo ni awac mega ma tye i cwinya. Lok myero kicobi. Dano weng okemme ki roco paco. Ento amito ami bedo ripot boti luditona lutic pa Lubanga. Apokapoka dong bed pe orwako lwite piny ya. Nen mere ki malo ento bedo calo yat kituba. Yat kituba gin ma mono lwongo ni tap root. Lwite man madit ma cito piny mege kituba pe ka yamo obin madit ci nen kit kituba poto kwede. Ento oryang ma titidi-ni ki ryamo dong dit nining? Oryang pe poto piny pien pwony me cito piny. Awaco kuman pingo? Wan wawoto i kabedo ma i Acholi weng. Rwodi aye gulwongowa me cito i ganggi i ker ma meggi. Rwodi aye olwongowa me cito i ker ma keme. Kaka acel keken aye olwongowa, kaka me Kodamar. Ento ka mukene weng, koc, oranga, myero pa lwor, pa tongo, pa jule, cwa, ki kabedo mukene weng labongo rwodi aye gulwongowa. Ci inongo ni Rwodi mo ma tye tung lacuc bene gulwongowa, rwodi mo ma tye tung lacam bene gulwongowa. I kabedo mukene bene, inongo en rwodi ma tye tung lacuc ki lacamme gubedo gutene atena kacel ka ma wacito ka lok ki dano iye-ni. Ci apokapoka-ne tye kwene? Apokapoka-ni tye malo pud pwodone piny. Ka dong apokapoka-ni dit adada, onongo rwodi ma tye tung lacuc gwok pe lwongwa nyo tung lacam nyo pe lwongwa. Onongo rwodi me lacam ki rwodi me lacuc Pe bedo i te boro acel me wiloruwa, pien te lokke ni rwedowa bene ngeyo ni ot pa Codi tye ka wang, tye ka wang marac adada. Mito kilar, kiyeny kwore manyen, kilong lum, kitot ne acel. Ka twere, ot pa cwero ma dong kibigedo ki kore-ni dong pe kiged ki lum, kiged ki gin ma dong mac pe wango ka lacwec onongo ye. Ka onongo lacwec ye, ma angeyo ni ticci obedo mege, lacwec ye. Ci dong alego ni ngat mo ma gwok tamo ni lok me roco paco-ni tye ka pyem kwede Nyo jo ma gitye ka tiyo tic me roco paco-ni gitye ka mito gin mo ma tye bote-ni peke. Inen ambassador Lara Tunu, Lubanga lanywar mada, ladit bicop tima kica, wacci lacwec ni latinni layela, wek awac ni en lanywar. Pe omiro kom madit calo mega-ni. Nino ducu ka tye ka lok, en tamo ni elenye naka yo kany ma wiya tye iye-ni. Ka loko nongo. Lubanga pe omine en gum meno ni, Kara, mono waco ni, The Lord works in mysterious ways. Lubanga kara okano mega mere eni kome dit, dule bene dit. Ento Lubanga okano en jami mapol mumina, omini ki ngo gini. Mege weng otira o walwongo ni compression. Otira tye i opoto wiye. Mumi okano i opoto wiye. Ka en otiyo cunaka iye, ni itamo ni ambassador laro tunu bino i Acholi me mito gin mo ki i Acholi. Kitam kong. An bene ki wuboro wor ticca moni ma gimina-ni, tam ni an dok aa ki kunnu me bino ni abin ka balo gin me i Acholi. An abino, ambassador Olaro Tunu bino ni Konye ngo ka nyingi nongo ki woko ento tur peke? Ento ka ngat mo obino gangu, inongo gangu tam calo dero koko, inongo obino iye ni pe me mito gino mo, pe me mito kabedo mo ma ngat mo tye iye. Ambassador olaro tur, ci nongo dong angeyo ni agikki piny dong cok ka tye wa ni mito cito i parliament, ci awaco ni ladit Archbishop, lumak lega matek agikki piny dong cok. Koro ni lok an awaco ni amito cito i parliament, ci ingeyo ni agikki piny dong cok. Watye ka kok pi tuwa, watye ka kok pi Acholi. Pien Lubanga oweko aneno Acholi ki wanga. Lubanga oweko wun, wun wubedo kany weng wuneno Acholi ki wangwu. Gin ma gimoko neno Acholi, wuneno ki wangwu. Pol litinowa ma tye kombeddi pe gingeyo Acholi. Obedo ka waloko, giloko mere bedo calo ludoko obibi yam-mi, ci pe loro kom obibi. Ka iwaco ki ni Acholi en kiti, gitamo ni pe kakare. Kwo ma gin gineno kombeddi-ni aye litinowa tamo ni Acholi wa yam con nikwo kit meno. Gin ma wabino iye ni. Dok bene ambassador laro tunu gin ka rango kop winy dolo i ka ma wawoto iye weng acel winy. Abedo ka wacone ni lok ma gitiyo me nono labongo Baptist kit Archbishop ki luwote gitimo Dong me tic me nono ni an pe adegi, an an tic en ma atye ka timo ne ni pe atye ka tiyo me nono, amito ni gicula iye, amito bene ni aculi gucula. Dong bene odwok ripot ni winy dol dong tye i biacara, lok kin dong me roco paco ni winy dol tye ka timo business, mito ni gicule. Mito winy dol dong ciling adek ciling, mito miya adek dyang. Meno myero ango? Adek ngo? Amito ni gicula kit ni eni, Ambassador Olaro Otunu wa litino wu ma nying gi diki gibicoyo piny ma gutiyo diko wa dye wor ki dog gi nono me konyo acel. Cul ma wamito ki bot acel en eno ni inge mwaka aryo adek ka adwoyo motoka Tek da donyo bobe odiko con, nongo anongo yo pongo ki litino ma tye ka cito gang kwan, nongo yo pong ma ka kato pe ma ka tuko. Meno aye cul ma atye ka mito acel eno. Me aryo, ka apenyo vice-chancellor me Gulu University ni litino ma tye ka kwano me bedo daktar ma ryeri dano tye kwoyo woko ni Acholi tye adi? Ah ladit gitye 15. Ah nongo anongo cul loko eno 15 pe jero nyo 30 pi litino Acholi keken. Ni icwir ka ia inongo mon gucito i awak ruk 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 nyo ki inongo i poto nongo gin orye ki kany wa ka cani mon 40 ki itye ki laremi mo ma pe acoli ci ka icung woko me neno ber pa mon acoli ci en waco ni o ngo marac ki mon acoli ci en waco ni ngo marac ni pingo giruko tiko bino kede i poto nongo okado i kom gukado tiko i komgi pingo ci Kadi tye kodi tye kodi cakane ma guketo i kom gin calo larem acel-li, ci kadi o kunnu, ci en dong nongo kwok me yot kom, pe kwok aregi, kwok me yot kom aye onongo i kom mon acwiny ma tye ka tic-ci. Meno dong dong acwiny ocurako pi business aye nongo atye iye-ni. Wutye ka winyo maber ni ka io i gang pa acwiny, mego mo keken ci weno cawa-ni, weno timo kuman pingo? Pingo pe wucwalo lok anyim? Ka kobed piny obed i te yat nyo ibed i ot madit, dakika 25 30, cam mucwiny woko ma pien ni pe ba kabaka tye kede i gange, tye ki latitit ringo mutwo ma kikano i te kado, tye ki gin mo keken. Meno i Acholi ma watye ka timo business pire, meno i Acholi ma kobedi ni Watye ka lweny ni myero gucul bene. Ka dong dano weng lworo Acholi, pe ni jo maraco ba, lworo ni pe jo me tuko, pe ituko kwedgi, nongo icula ko, nongo iculo ambassador laro tunu, nongo iculo archbishop ki luwote ma nano ni gulego kany iwinyo lokgi ni, nongo wuculo ko wun Acholi, nongo wuculo ko nongo. Pe ni watye ki miti mo i kom ngatti mo, pe watye ki miti mo piwa, peke, peke. Culle bidong ineno keken. An atye ki gen, atye ki gen, gin ma aneno. I lok me mwaka acel ma wuwoto bot dano, kit ma dano myero gulok nenogi, kit ma dano myero gulok kitgi, wucwalo lok bot ludito kaka ma i Acholi, gin ocwalo tam, waketo tam eno-ni i cik pa Acholi, wabiloko iye lacen matut, cik pa Acholi ma myero giti kwede, ci wabitito eno-ni matut. Lok me tero kwan. Acuru okatti gin en pe aneno. Wabiloko iye matut ka wamiyo ripot ma megwa. Awaco man me yabone me pwoyowu me pyem pyem ma wupyem mwaka mukato me medde ki pyem enoni mwaka-ni wang bur pe kiweko lwang aye loyo kwede. In iboyo wa in kikomi aye iboyo. In imadde keni ikonyo luwoti ki madde. Wa iwoto cako ki komo, wa iwoto dok iringo woko bedo ma nongo komi yot liweng. Akwer matek adada, walego Rwot Lacwec pe ool kwedwa, wek ticci eni ma en aye okwilo i it litino acel-li ocobbe ma rwatte ki miti ma mege. Ka mitina mogo gwok tye me gorona, Lacwec pe oye. Ento miti ma mege pi wan dano pa Lacwec olego ni en okwangwa wek wao kunnu. Apwoyo matek adada.